Musim pancaroba yang tengah berlangsung saat ini cukup memiliki pengaruh pada kondisi kesehatan beberapa orang. Tubuh jadi lebih mudah terserang virus sehingga menyebabkan penyakit batuk dan pilek. Oleh karena itu, perlu adanya upaya supaya kita dapat tercegah dari virus nih Mams. Salah satunya dengan meningkatkan imunitas kita melalui konsumsi bahan alami dapur seperti bawang putih dan jahe. Lalu bagaimana ya caranya? Sebelum tonton videonya jangan lupa like, comment, subscribe, share, dan nyalakan lonceng notifikasi supaya tidak ketinggalan video terbaru dari Nakita. Pertama, bawang putih. Bumbu dapur ini sangat berkhasiat dalam menciptakan senyawa kuat yang disebut dengan alisin. Dengan mengunyah bawang putih, senyawa ini akan membentuk komponen bersifat antibakteri, anti jamur, antivirus, sehingga dapat merangsang sistem kekebalan tubuh yang bertindak sebagai anti peradangan, Mams. Bahkan, terdapat penelitian yang mengatakan bahwa dengan mengonsumsi bawang putih, seseorang akan lebih jarang terkena batuk dan pilek. Apabila terserang penyakit tersebut pun, durasinya hanya sebentar. Nah, untuk mengonsumsinya direkomendasikan hanya sekitar 1-2 gram bawang putih segar 2 kali sehari ya Mams. Mams bisa mencampur bawang putih tersebut dalam menu makanan yang Mams inginkan. Kedua, jahe. Selain bawang putih, jahe juga memiliki potensi yang cukup besar dalam mencegah batuk dan pilek nih Mams. Kandungan antimikroba, antibiotik, dan antiinflamasi berfungsi untuk menjaga sistem kekebalan tubuh. Dalam mengonsumsinya pun cukup mudah ya Mams. Mams dapat mencampurkan rempahan jahe ke dalam masakan, minuman, bahkan dapat ditambahkan ke dalam jus. Namun perlu diperhatikan bagi para Mams yang sedang mengandung, dalam mengonsumsi jahe hanya disarankan tidak boleh lebih dari 2 gram dalam sehari ya.